Mualem, jenggot Anda tambah lebat saya lihat. Hah? Iya kan? Nanti saya masih utang, saya harus ke Aceh. Ini utang saya. Saya minta maaf, saya belum sampai. Mualem. Daerah, cara tameugampông, cara tameudesa kah? Nyan beumuwoe bak masa Sultan Iskandar Muda. Meuneumat huköm nyoe beu Kanun Al-Hasyim Kuta Alam nyan saboh. Hawa lôn apabila Aceh merdeka. Nyan keinginan lôn. Berarti takeumbali bak dasar lah. Aceh saboh negara, kemudian Aceh nyoe na undang-undang droe. Bèk na salah lé nibak thôn 1636 phon, nyang geupeugöt lé Sultan Malik Al-Saleh, Malikus Saleh. Al-Quran ngon hadis nyan pedoman udép geutanyoe. Nyan harapan lôn apabila merdeka. Meuseu neutanyong teuntang peumimpin, soe nyang jeuet keu ulèe atau pengganti daripada almarhum Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro. Allahummaghfir lahu, Allahummaghfir lahum keumandum syuhada. Nyan ka teuntèe na syarat dan juga ciri-ciri droe di dalam Kanun Al-Hasyim Kuta Alam itu sendiri. Nyang jeuet keu imum bunoe. Hanjeuet kutanyong lôn, hanjeuet na lam ulèe lôn nyang meunurot lôn nyoe sang. Tapi hanjeuet kulahirkan kontroversi nyan, menimbulkan pertikaian. Pulom leubeh-leubeh lôn nyoe teungoh MD, meunan mantong ya Panggui. Göt meunyoe ka abéh ya Panggui, meunyoe hana puas, berarti neusaba lé kumita puas kon. Meunyoe ka abéh, tajok keu Teungku A1. Gét, terima kasih meunyoe lagèe nyan kah. Tulak kantô gurèe laén mantong. Göt, göt, göt. Sigohlom lôn jok keu A1, nyoe walaupun diintimidasi oleh pengetahuan dan juga pikiran ureueng carông, ilôn tetap tujuan Aceh Merdeka tujoh boh. Karena nyan lôn deungoe langsung dari almarhum Paduka Yang Mulia, pane Paduka Yang Mulia, Panglima Teungku Ni, Teungku Zulkarnaini Hamzah. Nyang watèe trok awak GAM. Waalaikumsalam. Seungab lé Apa Lambak. Uyup enteuk, uyup meunyoe seungab lé. Bèk hu enteuk. Ikot lé. Jeuet kupi-kupi lagèe deh. Bèk hai teuma peugah haba göt tareupah, tetapi kan taduek sagoe-sagoe kon. Oh, hana deungoe. Göt, lanjut ju berarti kon lôn Candy, moderator, Apa Lambak ka boh. Peungeut lôn. Lanjut Apa Lambak, droeneuh cok. Rhung-rhung cukup mangat tapeugah haba kangka bèk bi peugasoe Candy. Jadi ka mangat tameuseulihat tadiskusi, jadi bèk bi peugasoe. Lanjutkan laju terus. Kan? Bang Muhammad bunoe. Hana peue. Jadi Teungku Syeki kan, peukheun terlepas lah ureueng dari pemikiran-pemikiran liar dalam lumpoe dan segala macam, tateupeue pada kenyataan jih, tacoba untuk kembali untuk berpikir berdasarkan basis data yang na, berbasis fakta yang memang real di lapangan. Jadi, le meupeukabeh terhadap bahasa-bahasa, meunyoe ureueng nyoe han geupatéh bahwa nyan bahasa propaganda kan, bahwa kekuatan di luar, luar biasa gini gitu, gini gitu. Kenyataan jih sampai inoe hat pun memang nyang ka lemah kepada bangsa nyan kan hana deuh. Jadi kon memang tapeukabeh hal nyoe, kon tujuan untuk peukabeh, tujuan untuk fakta, karena memang jinoe ka jeuet diakses lé masyarakat jih, kon lagèe broken bahwa peukheun panglima jeuet geupeupo pesawat, geuduek sajan, geuduek lam pesawat dan ngon Irwandi meutatôt. Jadi maaf, jadi nyan bahasa-bahasa propaganda lagèe nyan ka seb lah, ureueng ka jeuet diakses mandum. Jadi hal-hal nyang lagèe nyoe kan, maksud lôn kan untuk jih nyoe sebagai contoh Agar peue nyang memang geupeusampoe beutôi-beutôi dengan, apa kan, fakta dan hati nyang ikhlas. Nah, nyan peue nyang geuneuk lakukan ukeue, saboh keukuatan nyang ingin geuneuk bangun, beutôi-beutôi keukuatan nyang nyata, keukuatan lumpoe. Meunan Teungku Syeki. Lanjut Teungku Syeki. Mungkin beurô jih agak berbeda. Nyoe ka ipeugah aneuk buah droe, neuka keu ipeugah, tasuson lé geutanyoe untuk peue-peue nyang mungkin jeuet tasuson. Meunan lah kira-kira. Terima kasih. Ya, oke. Jadi sabe lôn peugah. Ilôn kon ka lheueh lôn kaji, ka lheueh lôn evaluasi, karena lôn udeb lhèe boh fase lôn udeb. Dan kon udeb tok lhèe boh fase, na di dalam ideologi perjuangan nyan. Lam ideologi nyan na lôn dari lhèe boh fase nyan. Maka lôn tu'oh peugah. Karena meunyoe jameun geutanyoe fase deungoe-deungoe tok, nyan ka lheueh talewati, tadeungoe. Wali na pabrik senjata di Amerika, nyan tadeungoe, tayakin. Wali na perusahaan dunia nyan geumat, tadeungoe. Nyan deungoe, tapi han ék tabuktikan, tadeungoe. Tapi tayakin, masanya memang lagèe nyan ni. Nyan jih tapaham. Tapi meunyoe era dinoe, tadeungoe, jeuet takalon. Nyan lheueh takalon pun gohlom ureueng jipeuyakin. Lheueh tadeungoe takalon nyoe harôh takirém lom bukti. Nyan era dinoe. Nyoe ureueng peugah lôn sebagai ureueng kaya, hai deungoe tok, walaupun na takalon jipakèk moto lagak-lagak, harôh takirém bukti-bukti laén lom. Nyan barô jipeucaya. Maka lôn peugah bunoe, persoalan Aceh uroe nyoe pilihan jih dua. Nyoe kondisi Aceh uroe nyoe. Jadi kekuasaan, kekuatan na bak perjuangan 1976 nyang ka itamong dalam MoU Helsinki. Nyan seunang hana seunang, nyan adalah nyang na jeuet takalon, jeuet tadeungoe, jeuet tabuktikan bahwa kekuasaan na bak Muzakir Manaf rakan-rakan, bak Malik Mahmud rakan-rakan, bak partai lokal rakan-rakan, bak DPRA, DPRK rakan-rakan. Nyan keuh kekuatan inoe. Jadi, meunyoe pilihan nyan tapahami, berarti sokong dukong laju peue nyang na dalam perjuangan 1976 nyang ka iwoe bak Helsinki. Karena nyan bansa tanyoe cit nyang berjuang selama nyoe. Pilihan saboh teuk, meunyoe nyan hana galak teuh lé, karena taanggap memang hana lagèe harapan, hana lagèe cita-cita, dan ya lakukan lom. Lakukan lom perlawanan lagèe peue nyang geupeugöt di Daud Beureueh masa di ITI dan peue nyang geupeugöt di Wali masa 1976 nyang melawan Indonesia secara terbuka, terang-terangan. Jadi, meunyoe dua boh nyan geutanyoe hana terlibat di sinan, berarti tanyoe ka keuh teurimong apa adanya aju. Nyang jak laôt, jak laôt aju. Nyang jak u glé, jak u glé aju. Nyang meukat, meukat aju. Nyang meurampok, meurampok aju. Nyang peubloe sabé, peubloe sabé aju. Keupeue nyang jeuet demi keluarga? Jadi, nyoe keuh nyang sabe lôn sampaikan, karena pakon, meunyoe pun tapeugöt perjuangan lagèe masa Wali, bèk teujadi lagèe masa Wali lom. Bahwa gohlom sapeue ka peucah kongsi. Nyang thôn 80-an ka peucah kongsi. Geujak ureueng peuet keu sagai. Doktor Husaini, Doktor Jenny, Daud Paneuk, Wali Teungku Hasan di Tiro. Peuet keuh nyang geuloloskan diri geudeh u luwa nanggroe. Troh geudeh peucah, Doktor Husaini, Daud Paneuk saboh grup, di Doktor Jenny ngon Wali tinggai rumoh inan. Jadi, nyang seujak nyan mantong geutanyoe ka teujadi perpecahan. Jadi, nyoe nyang harus tapaham geutanyoe. Maka, meunyoe peureulèe peugöt perjuangan, ukeue geutanyoe beuna keukuatan diplomat nyang tangguh, nyang beutôi-beutôi fokus berjuang untuk cari sokongan dukungan internasional. Lagèe peue nyang ka peunah dibuktikan Timor Timur. Dan peue uroe nyoe nyang teungoh dilakukan oleh Papua. Papua uroe nyoe ka na 13 boh nanggroe nyang disokong keumeurdekaan Papua. Nyan gohlom na persidangan PBB untuk menyelesaikan Papua dengan Indonesia. Meunyoe geutanyoe meusikhan tananggroe uroe nyoe nyang dong ikeue untuk dukung daripada keumeurdekaan Aceh, nyan masa Nawawi. Apalagi masa inoe nyang hana peumimpin, nyang hana panglima prang. Jadi nyoe nyang harôh lôn ungkapkan, lôn sampaikan, seumoga bansa Aceh meumuphom. Bèk geutanyoe tapakèk kon pakaian geutanyoe. Geutanyoe tajak u blang, tajak u glé, tajak meulampôh keudroe. Tajak tamong beujeuet keu tokoh diplomat. Nyan han jalan teungku. Jadi pakaian tanyoe jak udé, ya jak udé. Singoh watèe diperlukan revolusi, ya beudôh. Ureueng jak udé, jak u laôt, jak meukat. Uroe nyoe nyang jeuet peugöt peujuangan ureueng nyang beutôi-beutôi na karakter leadership-nya, karakter kemampuan berkomunikasi internasional, karakter panglima prang. Nyan nyang jeuet meuhabéh-habéh lam peujuangan, setiap peujuangan nyoe. Jadi bèk geutanyoe mandum sapeue teutatôh saoh, ék lé watèe tadiskusi keutham keuthum, keutham keuthum laju. Nyoe keuh nyang meubuat nyoe keukacauan. Lagèe nyan nyang jeuet lôn bri peunjelasan teungku-teungku. Berarti pilihan jih dua. Meunyoe memang geutanyoe keukuasaan bak 1976 na bak Malik Meu'un, nyan dukung maksimal. Seumoga beuna perubahan. Meunyoe hana tadukung, nyan lawan lom. Peugöt soe peumimpin, soe panglima prang. Nyan mantong. Lagèe nyan mantong jeuet lôn ulang-ulang ata-ata soe nyan. Lanjut. Oi, beutôi, beutôi. Pak Pres, hai, keuran peugah. Nyoe lôn nyang hireuen kan, Pak Pres. Hireuen dah. Perdamaian hai teurimong. Ipeugöt prang laén pih hai tem. Nah, nyan masalah jih. Ipeugöt prang laén hai tem, perdamaian hai teurimong. Nyang keu nyan lôn nyang teungoh lôn seumiké nyang masalah problem paleng rayeuk. Hai teurimong tan ni, pakon? Mana masalah hai teurimong? Hai teurimong perdamaian ka ijak keudroe lagèe na. Nyan dak kira jua saya dulu apa. Beutôi, Pak Sawi, beutôi. Meunyoe hai teurimong, meunyoe hai teurimong perdamaian, hak rakyat peujuang keudroe laén jih. Peugöt prang balek. Ha, meunan. Hai teurimong perdamaian tan, hai teurimong prang glé tan. Ili ya. Nyan jawaban jih. Jadi, geutanyoe hana peureulèe tajak pungo-pungo droe ngon akai pungo gob. Bah pungo gob mantong. Peue tajak peugah hireuen, peue tajak peugah hireuen bak akai ureueng pungo. Teuboh pikeran teuh. Kita hemat pikiran kan ke hal-hal yang positif. Uroe raya kiban aneuk teuh. Naik game, peue meucut punggong, lagèe punggong manok, wah. Ha. Uroe-uroe penting, orang-orang terkasih tanyoe pun dak teumé meusapat. Tahu tanyoe di belah di laôt jih di hana jeuet tawoe atau han troh tawoe. Jadi bèk pikir-pikir nyang hana sehat, nyang reuloh pikiran. Pikir hal-hal positif, hal-hal menyenangkan orang-orang terkasih. Ha, jadi nyan dalam pikir jinoe. Jinoe pikir kiban orang-orang terkasih tanyoe, ureueng tersayang di sekeliling tanyoe, bisa tersenyum, bisa bahagia. Ka bereh. Udah, beutôi, Bang Sawi, beutôi. Udép nyan hanya sigoe, Bang Sawi, ka nyoe lé. Ha. Hana dua goe. Bèk sampai rampas kebahagiaan geutanyoe lé ureueng bangai nyan tu. Nikmatilah dan berbahagialah dengan orang-orang terkasih. Lagèe nyan tulak gantoe. Lagèe bahasa jameun, dengan tulak gantoe. Jroh soe nyang keuneuk buka mic, mungkin Ayah apa, Ayah Panggoi saat nyoe na keuneuk teumanyong. Silakan Ayah Panggoi. Meunoe Syeki ya. Jadi bunoe na pernyataan Syeki bahwa saji perjuangan thon 1976 kan ka itamong lam MoU. Mau tidak mau, suka tidak suka, tanyoe kan harus tateurimong ata nyan. Ya kan? Jadi untuk tapeugah haba masalah perang lom, otomatis uroe nyoe ureueng Aceh ka han item lé kan hana beuhe untuk perang kon. Cuman kon nyang saboh taseumike Ureuëng abéh mandum ipoh geutanyoe nyang keuphon lagée bunoe Bang Awi peugah, emang beutôi kan, sayang gob bina kan, gob kadang teungoh mita raseuki nyan, teungoh seunang-seunang ngon keuluwarga jih kan. Jadi ka meupingko geutanyoe lam buet prang nyan. Jadi mungkin deungon tontonan-tontonan peumeurintah geutanyoe nyang lagée nyoe rupa, i gob ka han patéh lé watée tapakat muprang ka lagée nyan keuphon. Nyan aleuh nyan lom, meuseu geutanyoe tabalek bak identitas droe teuh, thon 1205 nyang identitas bansa Aceh nakeuh Alam Peudeueng, nyan ék mungken peue han. Ya, meuseu tapeudong diplomat u luwa nanggroe, tatuntut-tuntut ata nyan bak Belanda, takheun laju bak Belanda lah untuk mencabut maklumat prang deungon taba identitas asli droe teuh. Nyan teuh awaknyan ka ituri, oh nyoe bebe ata barô. Ya, hana peudong lom diplomasi ngon geutanyoe awai. Ya, lam seujarah awaknyan pih jeuet kalon. Ya, meuseu ilop bak Alam Peudeueng, oh nyoe na jih Alam Peudeueng nyoe. Na ipeudong diplomasi awai ngon geutanyoe. Ya, maka ituri geutanyoe surat tanoh asli geutanyoe ata nyan. Nyan pakiban ék jeuet peue han. Nyang meunan mantong Syaki. Bah, lôn meunan, lôn tanggapi beutôi. Mengenai meunoe Teungku, meunyoe nyan sejuk payah hana meudaleh, tapi untuk ureuëng jak nyan hana. Setiap upaya nama jeuet usaha jeuet. Ureuëng jak nyan hana. Nyang masa wali mantong hana ureuëng jak meunan. Nyan masa na wali, hana ureuëng jak lagée lôn peugah, jak tarék maklumat prang, bék yuem prang, jak tarék maklumat prang. Upane maklumat nyan lom. Aceh uroe nyoe ka meuurusan ngon Indonesia. Pane na ata 1878, ata 1825 nyan hana lé, ya, ata jameun that-that nyan. Uroe nyoe, di hukum politik jih bak terakhir jih. Walaupun tanyoe ada amai ibadah jih bak terakhir gitu, kon dari phon. Nyan inoe terakhir jih tanyoe udeb ngon Indonesia. Nyan keuh nyang meusangkut paut tanyoe ngon Indonesia. Meunyoe memang lagée keinginan tanyoe taupaya tajak Belanda, tabi penyampaian sejarah tanyoe jameun lagée nyan hana meudaleh, tapi hana soe jak. Hana soe jak, nyan masa wali hana soe jak. Apalagi Abi peureulak baroesa geujak kan, meusapam hai teurimong. Nyang keinginan droe nak peugah 1825, 1873, kan? Masa Portugis jameun-jameun lom, masa Rasulullah na peugah kan? Bak soe keunan peugah, peue bak Belanda, peue bak Inggris, nyan hana soe jak. Kan na ureuëng jak Pak Pres na, Abi Peureulak nyang di Amerika, baroesa geujak Belanda. Jangankan ini teurimong di kerajaan Belanda, di parlemen Belanda, meusapam museum hai teurimong. Soe mewakili nyoe? Harus soe Jadi nyoe keu ureuëng tanyoe Teungku Awi kan. Galak that udeb ata jameun. Geupeucontoh ata jameun sabe-sabe. Peue ka geupeucontoh ata inoe Arab kiban jaya, Qatar kiban jaya, nyang deuh takalon, nyang jeuet jikirém foto-foto. Ma ata jameun aci kirém foto jameun lé kiban keuadaan jameun nyan. Jadi, meunyoe Pak Pres kah? Tanyoe seubeunajih sipu pih tapike kah, boh, punyok bèk tanyong udah. Nyang meugege hana troh dalam. Jadi memang lucu that, nyan turun menurun Teungku Awi. Nyang lucu ureuëng ka udeb di era modern mantong lagée nyan, ka ata masa udeb era wali lah. Mantong jeuet peugah-peugah ata jameun apa ata deungoe-deungoe. Inoe jeuet geukalon, jeuet geudeungoe, jeuet geurasa, jeuet geubuktikan. Mantong peureulée ata jameun. Mantong peureulée ata jameun. Hidup Pak Pres. Hidup Pak Pres, berarti. Nah, awak kheun hidup Pak Pres, Bang. Langsung Teungku lagée na nyang geulakée tanggapan, geulakée keuneuk tanggapi nyoe. Talanjut ke lagée na. Silakan. Hai, kalau lôn tanggapi, Teungku Jupri, kalau lôn tanggapi bahwa meunan jih, meusti jih tajak upaya, tausaha jeuet, tapeugah 1825, 1873. Ho keuneuk jak? Jak Belanda, soe nyang jak? Hana ureuëng jak. Kan Teungku lagée na geuneuk apa ya, na geuneuk geulakée kesempatan tanyoe kadang peue geuneuk peugah. Meunoe, meunoe, meunoe. Lôn sikat tu. Peue nyang dipeugah meunoe di bang jih bunoe bahwa tanyoe teutuntut bak Belanda. Sedangkan Belanda mantong hana diakui dijajah Aceh. Dan Aceh nyan merdeka negara droe. Watée 1948 keuneuk digisa agresi awaknyan nyang keudua nyan, awaknyan hana mani tamong u Aceh. Tapi Aceh hana Islam maklumat perang. Clear and clear. Hana masalah ngon Belanda. Tanyoe keudroe. Nek. Laju Aceh Indonesia. Paksa tateurimong ka dimensoh ka keunan. Ampat peugah rakan. Ikeu ba koin hana meutamah mantong sini, hana cara lé keukuatan lé boh. Kena boleh jadi gaduh keudroe, kana lôn gaduh keudroe ilée nan. Iya, betul ya, emang. Kontroversi ni meunoe. Lagèe geupeugah lé Bang Jupri. Kan? Geupeugah lé Teungku lagèe na beutôi. Ji kan yang terakhir nyoe memang untuk memusnahkan yang awai. Nyan filosofis ji. Asai karena yang terakhir yang